para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag kaninyo amin, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. About 11 o'clock in the morning. Aldaw kita nin Martes, petsa 25 kan bulan nin Mayo taon 2021. Ilibanan kita, abot ng 11 sa pagurulay-ulay kan mga napapano na tema. Kaibanan ko digdi sa lado technical. Si Engineer Lindon Turalio. Yaon man sa information si Rodel Cesar. Siyempre sa transmitter site yaon naman sinda Engineer Felix Lagrimas an sinmanan sa toyang maskuladong PSG si Jimmy Guanzon. Katawang man ang sa toya pong mga karonda sa paghatod din mga informasyon, pagkikipagulay sa pwedeng maging newsmaker sa aldaw na ini. Inihan sa indong karonda asinman na Bicol Connection, Joey Habana Lim. Good morning sa mga nagantabay sa to sa mga transistor radio, sa mga Facebook live viewers, kan Facebook page live, kan Facebook page kan RPN DZKI. Good morning sa Endo Gabos. Welcome asin sa Endo mga mensahe, mga greetings, pangapudan, reaksyon, opinion sa moya pong tatandalan yan, asin sa moyang babasahon. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Endo Gabos. Sa may mga kapiestahan, happy fiesta po dyan sa Banwaan kan na buhi. Happy 416th buhi Pintakasi. Maugmang kapiestahan, Senyor San Francisco de Asis, San Antonio de Padua. Sa mga local official, sa mga barangay official, sa Gabos na constituentes kan buhi, happy fiesta po sa Sendo. Kay Ma'am Kayla Ligacion Valdez, garumahanda kundi dahil sa bawal ang tipon-tipon, social gatherings, garo mapahatod na lang daligdiyo kan masisiram na putahe para da manamitan man kan sa tuyang mga karonda. Sa parte man kan mabalod-balod, Tigaon, Camarines Sur. Happy fiesta po sa Endo dyan, sa mga barangay officials, mga residentes,
Happy Fiesta po kay Manay Opilia Balang Caseles. Ang tugang ni Agom. Retired principal sa mga darakulang mga eskwelahan sa Colegio Asinman High School. Sa panggobernong eskwelahan, nag-retiro as principal. Palayugan tama ni Happy Fiesta. Siriman kay Kagawad Junjun Cassidy sa Sayang Aki, Barangay Kagawad dyan. Next punong barangay. Mga tugang sa tuya man na mga iba pang mga hanap buhay. Uya po sa tuyang iba pang mga hanap buhay. Ipapadawag mo na sa atin. Nagsasabay-sabay ito. Digdi pala ni pangyayari. Iba pag nalisi kaya. Uya pa ay pangyayari. Dordobli pala sa tuyang background. Pangyayari. Bueno, uya pa sa tuyang mga hanap buhay, mga tugang. Bilang miyembro of the youth sector, or put in a different perspective, being a part of the generation that has seen the most change, that has seen the most damage done to our world and to our climate, one of my top priorities is to help mitigate and curtail the effects of climate change here in our home province of Camarines Sur. Marami kaming natutunan, marami kaming nakuwang bagong kaalaman na ang programa na para sa El Verde Youth for Climate Action, hindi lang para sa kalikasan, kundi para sa community, at ito ay maraming mabibenepisyuhan. For me, I believe that we can achieve this difference, this goal of mitigating climate change in our province by bolstering the El Verde movement, expanding its reach, its capability. I want to empower every youth in our sector, in our province, regardless kung nasa bundok ka, poblasyon ka, riverside, coastal, or wherever you may be, that every young person, that every citizen fully believes that in their own right, in their own capacity, they can make a difference in their community. Maganda po na napabilang ako dito bukod sa nagkakaroon po ako ng scholarship. Na-discover ko po yung skills ko as a leader. Natuto rin po ako makihalubilo sa ibang tao. Dakulang pasasalamat po kay Kong El Rey Villaferte, Governor Mix Villaferte, and kay Sir Luigi kasi naisipan nilang i-found ang Arog Kaning Organization na kung saan makakatabang as in mamimaintain ta sa tuyang kapalibutan. So today, my friends, I look forward to begin working with you all on generating a blueprint, a guiding map to a better and brighter Camarines Sur. Mga tugang, uya pa po ang ibatang mga hanap buhay. Kung kaipon po nindo, magpa-check up, magpa-x-ray, magpa-ultrasound, magpa-blood sugar test, magpa-cholesterol test, o kayo po nindo ng bulong, yaon po ang aming mobile diagnostic van, yan po ang tabang namin sa Indong Barangay. Pa-check up ko po palagi po siyang nasakit ang dibdib, nasakit ang ulo, permi daw po siyang naliliyo. Yun po ang inasabi niya sa akin, kaya po kami magpa-check up dito. Nagagad po kunin tabang na sana po matabangan po si Papa sa sitwasyon niya pong arog kay ni. Saka nagpapasalamat po ko kay Sir Luigi ta nagkaigwa po ning libreng medical arog po kay ni. Salamat po. Naghagod po ako ng tabang para po sa sakuyang lola na si Adanita Villos po para po ma-check upan po ang sa iyang hilang po sa suso. Siya po may dakulang bukol po sa suso na tigtitios niya naman po for 4 years. Gusto ko pong magpasalamat kay Mr. Luigi Villaferte po ta po na dakulang tabang po ang sendang ginibo na matauan po ng libreng serbisyo ang mga karamuanon. Salamat po. Dakulong pong pasalamat dahil kung bako po kay Luigi, di ako makapacheck up ng araw kay ni. Tapos po, natatabangan kami sa check up na ni at igwa pang libreng bulong.
Kaya po, maraming salamat Luigi, asin sa imong pag-iriba. God bless you po. Nagpapasalamat po ako kay Luigi Villafuerte na tinawan kami ng tabang para pandagdag pambakal ng bulong kan sa kuyang pasyente. Salamat po! Sobrang salamat po kay Sir Luigi ta tinawan kaming pambakal ng gamot saka pang vitamins po kaning aki ko. Grabe po ang pasasalamat ko. Puunta po kang high school ako hanggang unya na third year na po ako. Villaperte na po ang nagsusuporta sa kuya para magbayad ng tuition. Nagdulog po ako kay Villaperte para po makakuha po scholarship. Broken family po kaya ako, kaya gusto ko po kaya talaga makatapos para matabangan ko po ang nagtabang sa kuya, mga magorang po. Kaya nagpapasalamat po ako kay Luigi po na tinabangan po niya ako para makagraduate po. Papasalamat po ako kay Luigi Villafuerte sa pagbisita po sa moyang barangay, asin pagtao po sa moya ni grasya na ano po kaming bagas, asin financial assistance po. Maraming salamat po ta nakadigdi ka sa muya, tiga house to house mo po ang taga barangay Baras Kanaaman. Nagpapasalamat po kay Mr. Luigi Villafuerte. Kapuerte lang malakas. Bueno, balik kita sa tuyang programa mga tugang. Diyan man sa Banwan kan nabuak ka Marinisur. Padagos pong nagduduhol ni na ayuda si Mayor Persimbulan sa saya pong mga constituentes maging sa mga barangay official. Lalo na itong mga nasa quarantine facility sa barangay Antipolo yang padagos pa sa iyang pagduhuli na asistensya. Katuwang niya po ang local government unit of Nabua para makatabang dawa por papaano sa iya pong nakayanan. Sa pangural daw man lamang makasustinir. Dahil po nagpapabaya, asin padagos kamong pinapadangat. Asin na padagos an sa iya pong pagmalasakit, pagmakulog, asin pagsuporta. Sa panahon nin katikapuhan, sa panahon nin kamo nangangay po nintaba. Bueno, yaon man sa linya ko niyan. Uy, congratulations pala kay Congressman Elray Villafuerte. Saro sa may pinakatambak, pinakadakol na mga ipinasar na mga proposed House Bill na iba po mga ley na pinapakinabangan na po kan mga Pilipino. Aber daw, nasa linyaman ko niyan si Karundang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Philip, maray naramrag ka ni mo. Pasok. Salamat, tabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Basado man sila sa mga nakuha kong informasyon ligdi sa Ciudad Cahirig at man Rinconada area na sige na pala ng ang arin. Villafuerte. Sige na ang libot ni Governor Mix Villafuerte lambang okasyon na pinagdudumanan pati mga gadan. Kaya grabe ang pasasalamat baga kan mga taga Rinconada, taga Camarinesor, kinda Governor Migs Villafuerte, an incoming congressman kan Rinconada, pirmi niya pating kaibanan. An sa iyang campaign manager, former Congressman Sal Portuno.
An iba, ugmaho na maray. An iba, intiro man na nagkakaurag. Tanong eta, sige nga yung iba pa si Congressman Sal. Sabi nga may kamatian maray na. O kaya pang nagduhol si Gobmix ning ayuda, mga pagkakan, grocery items, cash assistance sa mga pigdudumanan nindang mga barangay, nagtatao pa man na ayuda, tabang, dinadagdagan pa ni Kung Sal. Kaya ani ba nagkakaurag, ano kaya ngeta sige pang iba si Kung Sal, di man hindi ano ta, nagmamalasakit si Kung Sal, si nagtatabang, nagsusuporta kay Gobmix Villaperte, ta siya ang campaign manager. Saka kung magtabang man si Kung Sal and Congresswoman Jusal sa pagduhulin na assistance, kasman o pagkakan ni Gobmig sa mga taga-Rinconada, por medyo na lang yan sa dapat isipon ninda na nagmamalasakit, nagrurumdom, asin tunay, asin maurag na iribanan kan Villaperte asin Portono sa Rinconada, and sinsirong iribanan. Saka, dahil sa pagrumdom ni Kung Sal sa mga constituencies niya, pagmati ko man pag-abot kan 2022, na siya naman mga ngaipunin tabang para kay incoming board member Sal Portono Jr. Dahil man siguro ipagkakait ang tabang na pwedeng agadon man ni Kung Sal para kay incoming board member Sal Portono Jr. ang sa iyang sulusulong aki, asin ang sa iyang pigdadarang pambato sa pagka-congressman sa Rinconada, incoming congressman Migs Villaperte. Ano masabi mo kayo na? Pa din nasa tribuna na. Ano man masabi mo katong nagkakainit sa iba, nagkakaurag? Si iba man, urog mahon. Uy, yaon si Kung Sal kaya, kay ba na ni Gobmix, ugmahon. Si iba man, intirong nagkakalintar sa kaanggutan, sa kauyaman. Siguro niya ako, iba-iba talaga ang pagmati kang tao. Nagtutubod siya na yung mga taong yan sa individual differences. Iyo. Pero, dyan lang na pagpapahiling na si Gobmix Villaperte, digdi talaga naka-star sa Iriga City, kaya permi niya on sa Rinconada, sa Iriga, sige ang libot. Dinudumanan sa mga nangangaipuan ng ayuda, mga nagmumundong pamilya, asin nangangaipuanin na tabang niya, asin ni Kung Sal. Kasi dating Kung Sal, back up. Kung nagkukulang-kulangan pundo ni Gobmix, automatic, pinapasalo muna. Kaya dating Congress. Ay, day man. Day lamang nung ka maubusan ng burabod na Gobmix Villaperte. Gustong sabihin, dinadagdagan pa ni Kung Sal para mas dakol. Mas lalo pala na pinapadakulan na ayuda. Yan. Ngunyan, daw abako pang eleksyon, ining sa tuyang gobernador, saka former Kung Sal sa iyang campaign manager, haros durdubli pa nga niyan na tabang. O ano bang mga politiko, kaya daw yan. O baka kaya sa naman pag abot na kan na karampanyahan o election day lang. Ano ba kaya tabi karundang Joey? Baka grabe man ang preparasyon, mga pan-last hour lang. Ay, malo yan. Mga puro pang last hour na yan. Mas maurag, arayo pang eleksyon. Sige, ang duhol ayuda, tabang. Ito kung maubusan man talaga sindanin burabod. Ito talagang mauubusan ng burabod. Baka magkahurubatan pag eleksyon. Hindi rin mauubusan ng burabod. Kaya ako pigalat ko lang na ang burabod pero magbulos. Ay dapat maurag itong sige-sige sana na luwas ka na burabod kan tubig. Oo. Kita naghahalat-lagan mga burabod nila. O ganyan, pati sa mga gadan, may mga nagagadanan, sige man ang dohol ayuda ni Gobmix. Oo. Bako sana, pati sa yung mga pag-iriba. Nga boss naka full support. Oy, barita ko, mapaluwas na bagadaan ng linyada. Dati namang ngayon na haman ang linyada.
Pigalat na lang kung sa Erisay talaga. Sa bagay naman sa Bukal sa Rinconada area, halos rumayo naman mababago. Yaon baga dyan, si Aki ni ano man pa dating Bukal na Tulos. Bukal pa, mampaga si Manny Noble. Bukal Manny Noble. O, ang pambato niya ng iririba, yan sa yaman sa ng Aki na si Si Shai. Shai Noble. Dahil lang magpara supog-supog. Ano na yun si Shai Noble? Ano man siya sa media, nagpapa-interview naman. Dahil pa lamang baga, garo susupgon pa. Ay, normal ta Shai. Normal yan ta Shai. Yan makaulay man lamang kundi garo si karundang raki siya ng pigpapaunra. Pero sa iling ko, training na ni Bukal Noble kung paano ang pagtaram sa atubangan kang publiko, kung paano magplatika, kung paano interviewin kan media. Naman bagayan, dati naman niya na naging SK Federation President yan sa Banawantan Buhi. Yan. Dati naman niya na taong magtaram, kundi niya nasusupog lang yun na magparataram, tarayo pa man ang eleksyon. Siyempre may mga kandidato baga na naboses lang, ang iba paggarani ng eleksyon sa karampanyahan lang. Dahil naman yan na pwedeng perito na magparataram, minsan baga kaya kung ang tao, ang kandidato sobrang taram, o daman sa gibo, natusuyan na ibang mga kababaryo niya to. Ang ibang ani, nasabi, sige, sinaman niya kadi nga bil, mag-aalap, labasan kami. Buot mong sabi yun, puro kwento, wala namang kwenta. Ano ibang mga nangyayari? Kandidato o politiko? Oo, kaya ni ba, dahil nalagod nagpaparataram, basta may itinataong ayuda. Ganyan na mga panahon, dahil naman kahit puwan kanibang mga kababayan niya to, kababaryo na ang sarong politiko, abang lawig na, sarong oras na magparataro. Tapos taranglay na subitis, gurutom na, Inaatake na ng rayuma. Inaasma na sa iba. Kung matangao na. Tapos, sige, pantara, malawig. pagbaba sa stage, tapik-tapik sa naabuton. Yeah. Sabay, sakay tulo sa auto, dulag. Ay, pangyayari tayo. Kaya, iyan ang kunyan-kunyan, kanibang mga kandidato na abo mo nang magparataram. Masakit na ngayon. Oy, digdi pa lang sa Iriga. Si Irisena ang maralaban-laban sa siyudad kan Iriga. Panonan mga tunog mo. Ang nagluluwas bagang pangaran, si dating Konsyal Nonokoy Alpilor, sa Team 1 man, si Vice Mayor Rex Oliva. Nang bagan mga nagluluwas ng pangaran sa paglibot-libot ko digdi sa Siyudad kan Iriga. Is that your final answer? O paano ko naputon ka? Is that your final answer? Mr. Philip Barasina? Dakol pang mababago. May pagbabago pa. Oo, siyempre, sa Vice Mayor, magkukunyan pa, hahanap pa. Uy, barita ko daw matinding pambato. Ang magigida ang running mate ni Vice Mayor Rex Oliva sa kargong Vice Mayor sa Rosa, pinakamayaman man sa siyudad kan Iriga. May sa diring eskwelahan. Bako. Negosyante man siya. Bako daw negosyante. Negosyante man pati. Oo. Negosyante man. Bako maninchik. Bako. Pero may latest akong barita, paproplansya pa, hilot-hilot pa. Pag nag-iyo na magiging running mate. Sa Rosa, milyonaryo. Multi-millionaire kan siyudad kan Iriga. Bako man daw kontratista. Bako. Basta negosyante siya. Yan ang tunugan mo kung sisay siya. Hanapon. Interviewin mo tulos. Isa lang mo tulos sa imong tape recorder. Nantig, naguluwas na nantig ang pangaran mo. For Vice Mayor ka pala nantig. Guwa na kung nabisto kundi garo maduros man. Dati dining Marines. Ay, mga kandidato man da ba gayan? Mayor. Yan sabi mong dating
miyembro kan Philippine Marines, makandidato da yan, mayor sa Iriga. Wahan ka na, Lip. Naputol ka, Lip. Mga tugang, dyan pa lang sa, sa mga sadiring tao, mga amigo, amiga. Ayun daw. Hello? Naputol ka, Lip. Pasok. Kasi man itong sabi mong mahangin man na pasyaran mo. Yung ano yan na may sadiring punerarya, may irayan din na generator, dati daya na Marines. Paano man nasabing mahangin na? Puneraryo daya, Paano man masabing mahangin? Nakaulay mo. ay iyo. O ngunyan, paano mo nasabing? Pahirahay kami nin generator, imbis na marahay sa generator, naraot lugot. Kadakol ka diskusyon. Kaya ito mga parahirahay niya. Ay, ano na So, tayo? mga diskusyon. Ulay Tapos ko. yan, minadiskusyon ng tuda. Dahil nga kami di magparapasalis sa kuyang punerarya. Hmm. Kuwasa kaya punerarya, hirahayan ng generator. Ay, amo man ang ano. Suruya sa mga nagpahiray sa iya na pirming balik-balik ang generator dyan. Kung malaog sa Kaya politika, manararahan ng tultol. dahil pwede na araw kaya na, pang-uugali ta, baka dahil makakuhanin ng mariray na buto. Oo, dawa, milyonaryo pa siya. Tapos para sabi, milyonaryo da siya. Ang maurag baga, namin nalaog sa politiko, inot na inot ang politiko, pag nalaog sa politika, inot na pigbabasakan mga butanti, ang pang-uugali, kan sarong kandidato, kung ini mabuot, mapasinsya, sincero sa sayang pagkandidato, may maray na plataforma di gobyerno, as in, itong pagsirbis sa publiko ang interest. Bakong interest sa- personal, Sarok kayan, iyan na family background, saro pa yan. track record. Correct. Kung ang mga butante pera de los Venus kadakli ka, ang iba nababakal, so mga illiterate. Pero pag abot sa literate voters, ay dayan madadarakan mga sorosobre. Mapili yan kung isa yan gusto nindang kandidato na iboto. Siyempre, makapag-abot kan panahon, magbasol sindak. Pero may araw ka na nangyari sa tuyang nasyon. Ilingaso, dapat kaya itong bakong mabuladas, asin bakong puro joke an platika, arog ka itong nagkandidatong I will bring this flag of the Philippines to the West Philippine Sea. Ito pala ni Joke man sana. ang flag. Joke man sana baga. Terming joke. Kaya herak man ka na Pilipinas, pigpapara joke-jokan lang. Kaya dapat itong sincero ang platika. Dahil pwede itong platikang pag ako ngayon manggana, ipapasiminto ko adi. Papaatupang ko iton. Saka di nga ka mo mga problema ta, di ka mo magugutom. Ay, di pwede mga araw kayo ng mga platika. Ang burabod ngaya, dahil mahali, perming mabulos, dahil ngayon mahuhubasan, iyan ngayon sa kuyang plataforma. Ang saro daw Tapos itong na programa, mahaman, basta ako may kwarta. gusto ko sa kandidato lip itong makadiyos, makatao. Asin sincero ang serbisyo. Dahil ang kandidato kung minsan puro na baga makadiyos, makatao minsan ang kampanya. Kundi pakakatapos, Ano na? makatukaw na. Ano nang nangyari? Makauyam. Kaman eh. Makasuya na baga niya ba? Kaman eh. Imbis kang maugma sa mga nangyayari. O harog kita tayo digong. Kan panahon, 41 sa kampanya. Tikan. Ngunyan baga, tiro lang pinag-haharasa-hasa. Ay, pangyayari. sa mga nangyayari sa Pilipinas. Ay, pangyayari. Kaya pala kadako na baga nagpipresentar sa lado kan oposisyon na gustong magdalagan president. Ang mga naglalataw,
Number 1, Vice President Leni Robredo. Yaon dyan si Antonio Trillanes. Yaon dyan si Carpio. Antonio man yan, ano? Iyo man. Tapos yaon man dyan si Sepa ito, sa opposition, si Sepa tong dua. Isko Moreno. Ang gusto man na... Si Pacman. Ah. Si Boksingero man. Si Sepa. Pacman, nagluluwas man. Si Pacquiao. Si Pacquiao, ano siya? Sa opposition o sa administrasyon? Administrasyon. Ang pagkasabi ko, ining sa isang bayan, opposition party. Itong hukbong pagbabago. Iba man ang sa hukbong pagbabago kay Duterte, Sara Duterte man yan. Pambira. Kung ano-ano na sa nabagakan, para berilog na partido. Minsan nariribong ng mga kababayan niya to. Sa mga Marcos, ano si Bongbong Marcos? Marcos? May plano man na mag-run for president? Gayo baga nagpaparagiro mo niyan, si Senador Bongbong Marcos. Diyan sabi kanina, yan nga si Senador Bongbong Marcos. Pag nagdesisyon yan, madali isa na yan may sintabo. Pag gusto nga kan kumandidatong presidente, automatic nga. Mapile yan kan sa yan COC. Iyo mananggal. Pamilya Marcos ba? Sagkod mo yan. Listado pa man giraray na makwarta. Iyo. So mga hidden wealth ninda, halos dahil pagayod na babawasan na gayo. Dahil pa na babawasan na gayo. Sabi kanina, di pa basang nakukita-kita? Ay, pangyayari. Agko baga mga grupo man na... Ay, ano naman kanin? Agko bagang mga grupo na sinasabing may mga kayamanan daang pamilya Marcos na gustong idonar sa mga TOs, tapos naghaharagad ang iba ning kung ano-anong mga pang-ID. Yun yan. So, national ID system. Ay, iba man tong sa national. Libre ito. Kung di ko man ng mga... Kung ano-ano na sa nabagang mga kalokohan man kaniba. Manit, ang mga kandidato baga minsan kung ano-anong mga pakulo. Dahil pa nga dyan nagluluwas sa mga grupo ni Kibuloy. Ay, pangyayari ito man. Iba man ito. Pag nagluluwas sa grupo ni Kibuloy, pondan, eleksyon, bawalan bagyo. Ito man mariribong ka lalo. Kung magparadangog kamang kayang kikibuloy, lalo kang mariribong sa emong utak. Grupo kaya ito kan mga madiferensya. Ay, pangyayari. Ay. Uy, anan Comelec? Maako pa katong mga nuisance candidate lip? Interviewado ang Comelec? Kunya na harayo kaya ako sa Comelec tabi karon ng Jawi. Pag may panahon pa kita pasadaan ta na commission on election. Then Comelec baga sa iriga garo masakiton makalaog ang media. Ay, Maray sa Comelec Bao ta si Mama Rhea Matukad madalion makaulay. Siguro man kaya mga Comelec officer na masakiton bagang magtaram sakit makaulay. Ang rason pati kaniba matakot sa COVID kaya nga di ka mo maglaog. Yan ang minsan mo yan nasasakitan ba kita mga yaon sa media. Pag nakaulay ka na ibang mga Comelec officer sa opisina kan gobyerno nagkakaigwalgod ni na rason maski ang mga chief of police dahil nga pwede naglilikay kami sa COVID. Pambihira niya ko. Mayo ka nang makuha ang marahay na informasyon, hindi, oro istorya na lang. Ang problema nga yan, bago pa maki-istorya, hahanapan ka. Face mask kaya, face shield. Pero nga, diyan ka lang sa ngaan. Mag-ulay kita, mga 2 metros ang distansya. Yan ang pasakit mo niya ng mga panahon sa mga membros ka na media.
Minsan ako man nahanap na lang ko nin paagi kung isa itong gustong makaulay dito man kita. Oo. So habo gusto kan sinasabing we have the right to remain silent. Pangyayari, no? Nagtutubod kan mga tataramo na yan, kaya mayo magita mga ginibo. Iyo manangga. Turutingara na lang kita sa langit. Magarang kita kung isa yan tao na madudulog tang makakaulay na gustong magtaram. So, yan tabi karon nagjaw yan sa kuyang mga heras na informasyon. Good morning ki Punong Barangay Gare Marinho, asin man sa iyang pagriba di sa Barangay San Isidro, Siyudad Can. Dahil mo interview si Kap. Abo bagang magparataram ni Kapman mo niyan. Ayo. Katatapos pa lang kan piyesta. Sa bagay mananggad na Mayo ngayon gayong mga aktibidades na. Iyo mananggad. Yeah. Sikap ng tutubod man kayo itong sinabi ko sa bangko. Na? We have the right to remain silent. Kadakol na magkayan nyo niya na mga panahon ang pagtubod ninda, magtulinong lang. Hindi magtaram. Itong, you have to remain silent. Yan. So, Silent yan tayo player. karoon ng Diyos Oo. sa kayong mga heras na informasyon. Alidigdis sa kayong location. Yan naman si Philip Paracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Balik kita sa programa mga tugang. Salamat na maray sa report ni Philip Baracena na si Gobmigs Villaferte. May gusto na maray po sa pag-service sa publiko. Padagos na naggigibonin mga karahayan. Inspirasyon po niya sa endang magiging first baby. Ano po? Magiging daddy na po kaya siya, kaya lalo niyang pinapahiling na maging maray na servidor. Kana sa indong probinsya ng Orog na digdi po sa Rinconada area. Lalong naghihigos. Kaya sabi ni Philip, kadakol ang pigdudurumana ng mga barangay. Digdi po sa Rinconada. Maging duman sa mga may nagadanan na pamilya, papasyaran para magpaabot kan sa iyang sinsirong pakikidumamay sa mga pamilyang nagagadanan. Dangan nagtatao ning ayuda asin tabang. Dangan pirming yaon sa mga manlain-lain na mga sektor kan sosyudad asin kang komunidad para magduhol po ning cash assistance, mga pagkakan. Magin sa iba pang mga sektor, arog kan mga parauma. May schedule naman nga ni sinda sa bato, sa bula, sa buhi para manao po kaning malardak or itik para po ayuso ng pag-ataman ninda. Income pa yan, dagdag pangkabuhayan, dagdag income sa mga constituencies ninda digdi sa party kan Camarines or ng Orog na sa Rinconada. Taan itlog, kan itik, pag ginibo mong maalat, pag ginibo mong itlog maalat or itlog balot, kwartang dakula yan. Pag nagdakol ang ataman mong itik, ang kada benepisyaryo tatawan na ng tigsarampulong itik ni Gobmigs Villaferte. Katabang po sinda Luigi Villaferte ang maasunod na gobernador saka si Congressman El Rey kan 2nd District. Pang long term pating pangkabuhayan ini livelihood program. Kaya kadakol pang gustong magagad ni na itik kay Gobmigs. Kaya lilibuton pala ninda tadigdingan ni sa irigay kuha na sindang pigpasyaran na lugar na nauna sinda ni na itik. Kaya kami man nga gob mahagad maning mga itik para mag-ataman man sinda para papadakulon. Malay mo maarog sinda katong ibang mga para ataman ng itik. Kung napudon nga niyan iba pastor ni na itik, pero milyonaryo na ibang mga nag-ataman po nagnegosyong mga itik.
Dahil sa itlog kang itik, dahil sa itik, mga milyonaryo na, di ba? Umalay ta kung kadakol maging milyonaryo po, ha? Sa ipapanaong itik po ni Gubmigs Villaferte po sa Indo. O sa mga transport sector, mananaos siyang cash assistance. Dahil ni kaya daakan ibang mga politiko. Naday pa nga ni eleksyon, sige ng pantaong ayuda, tabang, cash assistance. O si mga sektor nin mga market vendors, pinanawana na ning cash assistance. Tapos, sa mga kalakawan ni Gubmig sa pagtaonin tabang sa mga constituente sa Rinconada, nangurog na digdi sa iriga, permi man ay hiling si Kong Sal Portuno na kaibanan si Gubmigs. Urog maon ang mga tao na nahihiling nindang magkaibang duwa. Ang campaign manager, Kong Sal, ang sa iyang suportadong congressman, Gubmigs Villaferte, nag-iibanan ng duwa. So mga tao lugod, naugmang marita, nadadagdagan pa ang ayodang itinatao ni Gubmigs. Di nadagdagan pa ni Kong Sal. So iba, ugmaho na maray. Majority o ugmahon. As in nagpapasalamat na nahiling ninda na nagiging healthy si Kong Sal. As in kaiba-iba. Sa mga kalakawan sa iriga ni Gubmigs Villaferte. So iba man intirong nauuyam, asin nauungis o naanggot, kung tano data nag-iba-iba, ay normal. Campaign manager, alangan man day ka mag-iba-iba. Saka i-exercise man bagang paglakaw-lakaw. Saka dahil sanay naman si Kong Sal sa pagtaonin tabang sa mga nangangaipon niyang mga constituencies, iyan ang hinahanap-hanap niya, magparapanaonin tabang. Ugmahon siya, enjoy siya sa mga bagay na ining pagtabang. So mga nagkakatarabangan, urugmaw na sin sobra-sobrang pasasalamat, haros koruguson ang duwa ng mga opisyal takan sa Tuya pong distrito. Ang iba man, intirong nagkakainit, kung taano data, sige pa iba-iba. Ano man tapagpugulan nindo na dahil mag-iba? Saka dahil pwedeng pugulan niya na dahil mag-iba, campaign manager yan. Saka mapapalabanan sa iyang magiging aki sa masunod na eleksyon. Bilang pagrumdum sa Indo, normal man na maagad man tabang sa Indo, narumdumon man induan sa iyang aki for board member sa Rinconada, si Sal Portuno Jr. As in, siyempre, ang sa iyang big endorse for congressman sa masunod na eleksyon, Gubmigs Villaferte. Kung nahiling man ito permidig di sa iriga, anduwa, siguro, tangarig, alam na. Di ba? Kamu daw ay nagpapara, high blood ka mo. Arogo naman lang nindo, naman nin mga ayuda. Sa Rinconada, kung kaya. Ansaro pa lang sa satuyang avid listener mga tugang as in supporter na si Mr. Elmer Potencio kan Santo Domingo, Iriga City. Nagatalikod na sa ibabaw kang kinaban last Saturday evening due to non-COVID related illness. Nagadan po siya sa hilang na diabetes and komplikasyon na sa ibang parte kan organs kan sa iyang hawak. Pero malinaw po na dahil po siyang problema sa virus kaya ini-inform taan na kapamilya na kung mabilar kita garuyaon siya digdingon yan sa Funeraria Ciudadana lalamayan. Diyan siya po. So si mga gustong dungaw sa iya po, yaon po siya dyan. Kami na mumundo manamaray maray po ining supporter tang ini saka avid listener tang ini. So his remains lies in the state at Funeraria Ciudadana at San Nicolas, Iriga City. Condolence po sa pamilya.
May nag-text digdi. Ano, Joey, ang apod mo sa tawong habo na? Mag-leader, pero kang kinaulay ni Kong, desidido pa. Pakipot, suwapang umayong paninindugan. Kulang kalangnoy sa atensyon. Buisit. Ali sa 090575978898. Dahil ko man po kaya abistado kung si Sepo yan, ano. Siguro po, ang tao po kaya is individual differences. Sa totoo lang. Minsan may mga taong ipinagluwa na, didilaon pa. Mga individual differences po. Iguaman mga tao na once napigtaram ng habo na ko, dahil na ko pwedeng piriton dawa si Seman. Garo si Kong Sal Portono. Nagtarambaga siya na mga tugang ako ngayon panahon naman na magpaingalo sa politika. Dahil kan sa kuya ngayang health reason, advice kan sa kuyang pinsan na doktor, paingalo naman sa stress. Gusto ko naman maging stress-free. Kaya dahil na po siya mga kandidato. Si Teacher Joe, ang sa iyaman na pinag-ulayan da, nag-ulay-ulay sinda ni Teacher Joe Sal Portono, ang First Lady Solon or Congress Representative sa Rinconada, na one term lang, mapaingalo naman. So, kada ko lang naghahapot, ano nga kung makandidato ka pa? Kaya nga nga nagsabi na kung dahil na kumakandidato, mapaingalo na. Kaya dahil na nga ka mo magpara hapot pa kung ako makandidato. Pataday na. Nagtaram na baga nga kung dahil na. Iyan ang mga may iyan ang may prinsipyo, asin may paninindugan, asin may sarong tataramon na politiko. Kaya modelo, pwedeng maging model po sa mga politician. Si Kong Sal Portono, may sarong tataramon. May mga nagsasabi, baka ngay arog ka ni, arog ka yan, kaya arog ka ini, anong desisyon. Dahil po, kusang desisyon ninda na mapaingalo alagad. Orgulyo ko man yung ibinabarita sa endo na may karibay naman sa mo. Ta kami ngayon maedad naman, mga, kumbaga sa kay po naman talaga na magretiro sa politika. Pero may karibay kami na Portono, ansa mo yang ngayong aki, si Sal Portono Jr., na opisyal minting magiging panbato kan sa indang partido political for board member sa maabot na 2022 eleksyon. Asin ang sa kuya ngayang pigi-endorse. Nanailing kong maray, matibay, matalino, may gus. Asin lalong mapaasinso kan Rinconada na nagpahiling kan sa iyang galing sa pagserbi como gobernador, kadakol na mga nahaman na mga proyekto, mga legacy na pwedeng pinapakinabangan ni na husto kan sa tuwing mga constituentes, lalo na kan mga jóvenes, ang mga pinatirindog na mga community colleges. Digdingani sa Rinconada, madagdag pa ng community colleges. Sa Bato, sa Buhi, asin sa partikan Bula gayo dito. Naapo doon na Rinconada State University Colleges. Napupuna na po ang mga eskwela na ini para mataaning pagkakataon na maging professional ang mga aki na mataon yung pag-asinso sa lambang pamilya na kung igwang professional sa lambang pamilya, makakatabang na sa mga masunod pang mga tugang. Saro yan sa naging priority educational program ni Gubmigs Villaferte. Mga infrastructure project, mga livelihood program. Asin kadakol-dakol pang iba na pinapakinabangan po kansenda pong mga constituentes. Tulos man po na sabi ni Kong Sal na talagang iyon na ni ang sendang opisyal na kandidato for congressman next election, Mix Villaferte. Iyan ang may mga sarong tataramon na mga politiko. Kisa man itong mga ibang politiko na talagang pabari-bari ang desisyon.
Lalo na kung malaog ka sa politika, number one na requirements kan public, may saro kang tataramon. Pag nagsabi kang matabang ka, gibuhon mo. Pag sinabi mong araw ka ning aldaw madyang ka, gibuhon mo. Pag araw ka ning aldaw sinabi mong dahil ko makakadyan, busy ako, may inot na appointment ako, tungkusan mo. Bakong nagsabi ka na dahil ka madyan, masurpresa ka madyan, di nagkakatarala ka man ang sa imong pigdudumanan. Kaya dapat ang number one ang communication. As in dapat ang lalo na ang mga pangako. Number one, ang mga pangako. Kung di man sa nauutob, di na sa mangako. Takadakol lang politiko ang nangangako na di man na uutob hanggang sa napapako sa naman. Kaya mas maurag itong politiko na may sarong tataramon, may paninindugan, as nagpapahiling talaga nin desididong pag-serbi sa publiko. Kaya po itong hapot mo or sinasabi mo, talagang individual differences ang mga tao, pati ang mga politiko. May politikong may sarong tataramon, may paninindugan, igwaman pabari-bari, igwaman mayong sarong tataramon. May pangako na dahil man na uuto hanggang sa ang pangako na papako lang. Bagong iyo po. O kaya may mga leader, may mga supporter na iba nakukulgan. Nag-iiba-iba pa si Kong Sal ngayon sa kalakawan ni Gubmix. Normal ta. Inako ni Kong Sal kan mag-urulay sinda na akong El Rey and Gubmix na okay, I will run for congressman sa 5th District. Pero ikaw, Kong Sal, ang aking campaign manager. At sabi man ni El Rey, ikaw ang campaign manager ni Mix, Kong Sal. Tinatanggap mo ba? Oo. Sabi ni Kong Sal, oo. So may sarong tataramong, kaya maiba-iba yan. Campaign manager eh. Ano ba man anong ito magpara-iba-iba pa, lalo na sa kalakawan sa Rinconada, sa Iriga. Eh ano naman tayo, pati pa man yan, pag iba-iba ni Kong Sal, kinakaurag pa kan iba ay. Ano ba man lugod, intirong pinapasalamatan, as in nagrurukyaw sa kaugmahan, lalong-lalo na po, na nahihiling manindagirari si Kong Sal na nagraray man an na health. As in nakakatao pa ng tabang sa enda. Pag nagtao si Gubmix, dadagdagan pa ni Kong Sal, ugma ang tao. Tayaw ang blessing, yaw ang ayuda, yaw ang tabang. Mga tugang, mabalik kami sa programa pagkatapos ng Kadakol na Hanap Buhay. Iralog na sir ang hanap buhay ta. Mga tugang, may mga barita na may mga choosy, may mga nagpipili pa ng bakuna ang sa tuyang mga kababayan. May mga lugar po kaya, may mga impormasyon na may mga nasyon na baka aakon na makalaog sa sendang nasyon itong mga nababakunahan kan na baksin nagibo ng China. Ano daw ito pagkakaabuan kan ibang nasyon ang bakuna o taong nabakunahan kan nagibo kan China, no? O kaya so mga OFW, lalo na itong mga seafarers, garo ipapakiulay ni Senador Bongo na matawanan ng pagkakataon na makapili para duman sa mga dudumanan dindang nasyon, palaogon sinda. Ano, baka makaapektar man sa senda pong trabaho, di ba? So, ang Department of Health ang may idea na dahi hayag nin advance ang pangaran kan itatao nga bakuna asin kung nasa vaccination site na sana ang mga babakunahan sa kaninda inisasabihon. Pwede man da mag-atras ang babakunahan kung dahin ninda gusto ang brand. Mapila liwat o di kaya mag-parehistro ulit para makaresibin ng gustong brand nin bakuna. Kaya
kumbaga sa ano, i-announce manggiraray, pero dahil na basta pangarang kan mga baran. Pero sabi man po sa mga evacuation center, sa mga vaccination center, mga pangarang kan na bakuna. Pero dahil man pighahali sa ang diretso sa individual na tao na magpili ng gustong bakuna. Si gusto lang. Kung nabodi, okay lang. Taday man pipirito. Bueno, mahanap po ay doon na kita parte. Pagkatapos ka na po ay tadi, balik naman kita sa programa. Ubusan ta na Okay, ang oras na ito ay 10:30. hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, Acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama katabang pag may kalintura, abo, sipon, kulog sa tulak, joint pain o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, ang pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD Fight, bida ang handa.
Kung ang hanap nindo garantisadong trabaho para sa indo mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Mga togang oras alas 10:37 ninaga. Paratiyon ko lang po ang mga Facebook Live viewers ta. So iba nakaralampas na dahil ko na nabati. Palayugan ko ng good morning si Hermanang Monica Perique na sigian gayon garo second dose niya ngunyan na tuturukan kan vaccine dyan sa Limassol, Cyprus. Kaya good luck, ingat na lang ano. And then condolence man da po sa mga kamag-anak sa pamilya ni Paring Cha, ano, taigwaman da ang binawian ng buhay na kapamilya. Siring man si Pading Andres Revolucionario Bonifacio. Umbirang pangaran mo ni Idol. Sa emong Facebook ano, nakalaag baga sa caption mo, black time. Ayo, black time inita, may nagbakal kaning oras ko. Ay ini nga oras kong 9:30 to 11, binintay ning oras na ini ni manager. Para makaigwaning sales ang RPNDCK ay may quota kaya siya. Monthly quota sa sales, kaya
Ako an angkor, ako magirarayaan la ibinugtak na angkor kan nakabakal na oras. O, kaya ako, empleyado kan RPN, dahil ako ang oras ko ni yung ibininta, ako magiraraya nagpupugod. Kaya okay man, no problem. Hello po, sir. Thank you so much, Sir Andres Revolucionario Bonifacio, sa sikat na broadcaster sa Naga City. Nag-watching sa kuya ko niyan. Barkada man siya ni Hermana nga Monica sa kani Michelle. Sabi man ni Hermana nga Michelle Pasiti, sa Barangay Piña Francia po, Kuya Joe, ika 60th foundation anniversary po. Yaon ako dyan po sa agang hapon sa Roman po ako may sponsor para sa mga aking pakakakanon. Mapakakan po ako dyan sa mga aki. Iyo. Katakod kan sa Ayaman na feeding program. Pero dahil bawal ang mga gatherings, Hermanang Michelle, please. Kung pwede, itong bakong suro-suwa ng tao, social distancing manggiraray ang ipautob. Okay ang programa, pero baka aram mo ang mga mataong lugar dyan nagkakaigwaning hawaan kang COVID-19. Gustoon tama na magtabang, gustoon mo man na magtabang, pero ingat ka, tati baka magkaigwaning hawaan, asin baka bawal ang mga arog kayo na activities sa Naga City. Kaya ipaara mo manggiraray kay Mayor Son Legasyon. Yan. Para sa mga kids. At salamat kay Kapitana Ricardo Sierra at kay Barangay Kagawa de Herminia Murada po sa tiwala po, keep safe po kita. Approve man pala sa Barangay Council kan Piña Francia, Naga City. Okay. Condolence po sa family ni Sir Elmer Potencio po. Thank you so much. Nagpaabot man ng condolence, pakikidumamay sa pamilya ni Sir Elmer Potencio. Nagtalikod na po sa ibabaw kang kinaban ka nakaagi pang Sabado. Yaon dyan sa Punerary Sudadanan sa San Nicolas patintian na bangkay ni Sir Elmer Potencio. Halig tirma ng Monica sa iyong pagpaabot manin condolence. Yung vaccination ng China po, yung customer namin po sa Marks Spencer galing Israel, made in China po, tabi. Okay po sabi sa akin kahapon. Kaya don't worry po kayo. Diyan sa Philippines po, thank you. Paano po kaya kalaban ng Philippines ang China? Hindi naman. Hindi pa naman nag-aaway ang dalawang bansa. Ay okay man pala na itong taong nabakunahan from Israel nga ni binakunahan na Sinovac, nagpa-share sa Limassol, Cyprus, nag-shopping pa sa sa tindahan, inapot niya kung bakunado na Sinovac, kaya dayaman ang problema tanakalaog sa party kan na Europe. Limassol, Cyprus, part of Europe, di ba, Hermanang Monica? Siguro okay man pala. Yes po, thanks. Sabi ni Monica. Si Julio Salvador Camila, also watching from Taguig City. Thank you so much, sir. Thank you. Oy, si batang mga daay nagkabarati, pasensya na kamo. Basta sugabos na nagwa-watching sa tuya, pinapalayogan tanin na thank you so much and happy listening. Po? Kansarong aldaw baga, kasudma, makusog si Uran Sa partida kang Caloocan, aros grabing distroso man kan si makusog na Uran, na may kaibana na makusog na duros.
Siguro po niya ako madali na naman ang tag-uran dahil ang sobrang lanit talaga kan panahon kan saldang. Kaya dapat refrain kita, iwas kita sa pag-expose nin sobra sa sunlight. Cancerous pati yan sa kublit na ma-expose sa too much sunlight. Sa kang arasahas po kang panahon, haros grabe talaga, mainit na maring kamugtakang kang panahon. Alagad sabi po kan Pag-asa, posibleng maglaog na ang wet season o tag-uran sa uring simana kan bulan na Mayo asin sa pagalaog kan bulan ni Hunyo. Asin na padagos na mangingibabaw na posibleng magatod din generally fair weather, asin na mga maibog na Panginoon na sa magkaigwana po nin pag uran-uran sa parte man kan Nasyon Pilipinas. Tagaro kita nasa parte pa kita kang El Nino, grabe talagang lanit kang saldang. Isus Maria Josep. Nagululuwa pati ang mata ko pagkakabanggi pag nasusubran man po nin balad sa saldang, Kaya maglikay po kita kung pwede magtagapunas-punas kita nin basang tuwalya sa lalaw gunta pag nakamati kita ning sobra ng init kan na hawak ta. Ani ba dyan inaatake na ning alta presyon? Dahil po kan sobrang lanit kan panahon kan nasaldang. Kadaklan daw po sa mga Pilipino sa survey kan SWE, 63% na mga Pilipino mas gusto ninda ang bakunang hali po sa Estados Unidos de America, hali sa US, United States of America. Sabi, ang bakuna laban sa COVID-19 ang hali sa Amerika mas gusto ninda kaysa sa hali sa China. Pero may mga Pilipino kitang nakaulay sa ringkunada na ang na-receive nindang first dose kan bakuna sa Sinovac. Ano man niya ako anamati nindo. Maray nga ya. Inot na inot, ang efficacy nga kaniyo, bakong gayong mataas na maray kisa sa ibang mga branded or gibo sa ibang bansa. Kaya ngaya, mga 1 month lang ngaya, makakareceive na naman kami for the second dose of vaccine. Pero nga itong mga halangkaw na efficacy kan na vaccine, aabuton ka ngayon sa mga 1 month to 8 weeks or more before you receive kan sa imong ikadawang dose dahil mataas yung efficacy ng vaccine. Kaya mas enjoy nga kami, mas safe nga kami, kung ang bakuna na na-receive me is from China, made in China na Sinovac. Arog pala niya ako yan kaya. Ito nga ning nakaulay ko, piskal. Mas ginusto ang Sinovac. May nakaulay akong mayor, mas pinili po ang Sinovac. Pero 47% kan mga Pilipino, kan made in China ang bakuna. Tang gusto kang 63% na mga Pilipino, bakuna nagibo sa nasyon kan Amerika. Kay Papa Sam hali. Base ini sa resulta kan survey kan SWS na isinagibo ka itong Abril 28 hasta Mayo 2 ngunya na taon kung saan po hinapot ang nasa 1,200 na mga maedad na o adults na ang sabi
mas gusto ninda ang gibo sa Amerika. Asin an iba man nagsasabi gusto gibo sa Japan, gibo sa Australia, gibo sa United Kingdom, brand na hali sa Canada, Russia, Germany, Korea, asin po India. Na kung saan po ang 2% nagsayumang magtaram kung anong bakuna ang gusto ninda. Ang hapot kang mga nagsusurvey, kung makakapili ka sa bansang pinanggagalingan ng bakuna na lahat aprobado naman ng Food and Drugs Administration ng Pilipinas, alin sa mga sumusunod ang pipiliin mo? Iyon na tong mga bansa ang gusto ninda. Mentras na anapot kung makakapili ka sa tatak ng bakuna na lahat aprobado naman ng Food and Drugs, alin sa mga sumusunod ang pipiliin mo? Nagluwas 39%. Kan mga Pilipino gusto ang Sinovac, Biotech. Nagibok ang China, mientras na 33% pabor sa Pfizer, Biotech kan Amerika. Na kung saan sa 1,200 respondents, tig 300 ang hali sa Metro Manila, Luzon, Visayas, and Mindanao. Matatandaan na mismong si Presidente Duterte ang nagsabi na na dapat na mamili nin bakuna ang mga tao dahil gabos man po ini epektibo. Nagkakaiba lang yan, nagkakaiba lang ng pagkakaiba po sa efficacy kung pirang percent. Pero gabos man talagang bakuna po, iba bakuna sa tao, sa mga tao, na iyan puro yan makakataonin proteksyon sa hawak ta. Asin puro yan maray para sa sakuya. Kaya lang, dahil taman hinahali po sa publiko, nataan sindang puder na magpili kang gusto ninda. Tamayo man pong mawawara. Si gusto nindang bakuna, di yan ang ipaturok ninda sa lawas ninda. Si bakong mga tsusi, kung ano lang ang available, turok na, di iyon na yan. Basta, siguradoon lang kan sa tuyang medical mga medical in charge kan vaccination rollout na ang panduwang ma-receive na bakuna so dating brand man, si kaparihong brand na inot na ibinakuna sa senda. No, kaya ginibo po ang pahayag man kan presidente dahil sa mga residente kung saan dinadagsan mga vaccination sites na may mga bakuna na hali po sa Pfizer. Taan made of US da ang Pfizer na bakuna mas effective, kulang ang side effect, asin garo ligtas ang mati ka nababakunahan kan Pfizer. Pero para sa kuya po gabos man ni maray. Ang gabos na bakunang itinuturok mo niyan para sa sakuya po, puro inimaray. Pero dahil pigahali sa tao, ang diretso nindang magpili. Pero alagad, kung may mga nasyon na dahil maako sa mga taong nabakunahan, kan nabakunang gibo ng China, tanta po sindang diretso na mga makapagpili. Araw kan mga OFW na naglalaog sa mga nasyon kan Amerika, Europa, Canada, kung ano pa, na mga nasyon na kung mabawal sa mga taong naturukan po ning bakuna gibo nin na China dahil ninda aakon dahil papalaogon, ditanta po ning pagkakataon na makapagpili. Kung ang gusto ninda made in America, di so be it. Tapara man yan sa karahayan kan sa tuya mga OFW, especially kan sa tuya pong mga seafarers. 5 or 6 minutes more before 11 o'clock in the morning,
May nag-message pa ba galing di? Si Hermanang Maureen Medroso nag-watching. Pakibati mo man, sabi ni Hermanang Monica. Ayo, kay Hermanang ano? Doon Maureen Medroso, good morning. Nya ako Hermana, sige na sanang gayon kan sa emong harong Garo na niya ako, palasyo ka gayon O kaya niya ako, apod ko sa emong nyan. Poon ngunya niya akong bulan, dun niya. Sabay tapik sa kuya kan San Ribo ni Hermanang Maureen, talaga niya akong dun niya ka na. Ama akong mga tapik mo niya ako sa kuya may San Ribong kayo. Panggasolina mga kuya. Ika daw ngayon, bira kaman niya sa kung magpasyar. O kaya, good morning, kay Hermanang Maureen Medroso, sa Kakibayaw, Erning Medroso, and kay James Medroso, thank you so much. And happy listening. Keep safe always, and maintain healthy. Haros lahat ng okay daw po ang baksin, kaya magpabakuna kayo, mga tao po sa Philippines, sabi ni Hermana Monica. Mga paninira lang kaya ang iba. Halos lahat ng Israel made in China po itinurok sa India dahil nagtutur sila dito sa amin sa Cyprus. Open sa amin yung mga turista. Ang asawa ko po, gusto niyang vaccine is made in Russia. Wala pa po dito sa amin, naghihintay pa po kami, made in Russia. O Russia. May mga choosy man pala sa Limassol, Cyprus na mga namamanawaan. Gusto man itong gibo man sa ibang nasyon na bakuna. Lahat ng vaccination na yan po, ganun din po dito sa amin. Sige. Thank you, Hermanang Monica. Mapaaram naman po ako mga tugang sa programa sa ngarang sa kuyang partner sa technical side. Si Engineer Abby Torallo, yan po si Chief Engineer Tony Aguilar. Si Rodel Cesar sa information. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas. Asin man si Tony Saison. Sa lawas, nagatod ka na Bareta. Informasyon, dagdag na mga informasyon si Karundang Philip Barasina. Salamat sa mga nagtaon in opinion, reaksyon. Diyos mabalos po sa indo. God bless you all. And sa mga nag-participate sa Facebook Live, kanarpi hindi si kaya ay mga viewer po. Facebook Live viewers, thank you so much. Sa oras na nag-stay ka mo sa Sakoya pong programa. Diyos mabalos, mapasatoy ang biyaya asin bendisyon, kan satoy ang kagurangnan, ngunyan sagkud paman. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect